Iti karo din na ibasa mga kasin dati napadayawan na surat nga may kanbiyag ita nga malem nga iti balakadan ti problem of the day ni Maribeth iti La Union nga napauluan. Kabsat versus katugangan. Sagudahin nga rod ti surat ni Pagayam ang Maribeth. Dear Kasin, sakbay man ngayon buray wani salaysay ti pakasarita akasin yung kablawang kay man iti naragsak barutawen nyo di tanemar si studio. Kasamiten dagiti padak nga agbibuya ken kanayon nga mang subsubaybay dahito nga programa. Naawis met tiriknak nga mangibing lay ti pakasarita ket sapay kuma ket makaibatin to ti adal ken pagsarmingan ti biag kadagiti padak nga makabuya. Ket sapay kuma, kidkid daweg nga, adan tumat may tedyo nga balakad kanya. Naragsak kuman ti baro atawen mi, ti pamilya kasinyong, tanapnuan kami ti bendisyon wenno blessing. Iti napalabas nga tawen 2023. Ngamin ditoy, nga naaddaan kami iti negosyo, ket ita kastauna iti ganar na. Nga di mi pa'y magwantaanen ti kinaadun ti aggatang iti pwesto mi ket kinasapulan min ti nang padakkel ti negosyo mi. Kageddan ti panagasenso mi kasinyong ket dagiti itutulong mi met kadagiti kabagyan mi nang runa kadagiti agkasapulan ken dagiti awanan. Patsek kasinyong ngano tumulong ka iti padam nga tao kabagyam man wenno saan ket ad-adu iti subad na nga manipod kini Apo Dios. Kasta ti pamati mi no apay nga nabendisyonan kami iti naganara negosyo. Tatunggal adagkid daw nga kabagyan mi iti tulong ket no adda ket tumulong kami. Ang imadalatamat dagiti mananggundaway uray no kabagyam kasin. Adalatamat dagiti naapal ngano ikam ti sabali ket masapol ikam met ida. Naapal kunak tano ikam ti sabali nasken met nga ikam ida. Nang runa dati kabsat ko ken ti asawa na nga apalan dalaunay ti katugangak nga lalaki. No kasano nga napasamak ti amin kasinyong keno kasano nga naaddaan kami iti parikot uray no saan ka kami kumanga agparikot tana ganar nga ro ti negosyo mi kasti man nga rugyak ti amin. Oh, si kamad gayam ipag ay win ipag umay kakadigumatang ay, umayak ko mga umutang pailaang ipag. Ha? Awan pa nga ti trabaho ni manong mo ita. Ta naidalit iti sakit. Kat saan mo nga simsimrek. Angem, bayadan min tumidlaang. Into na makastrik iti trabaho ni manong mo. Apaman ngagsweldo, umayak to agbayad dito eh. Kuha. Sige. Mano ka diti masapol yo, ipag? Kwa, mga lakti bagas kin kompormen, iti kasapulan mi. Abasto mi, atap na damot kanin mi, kan nang rona iti anak mi. Ay na. Sige, mga lakalatan, ipag, ta ilistak tulatan. Ay, agyamanak no kas na ipag. Sana bale. Kasti kunak, bayadak tumitlaeng. Ito na agsweldo ni manong mo. Alawan wen ipag. Sige. Asikaswek pa digiti do mga customers. Ala sige ipag. Oh, sapsapulin na kanulakay. Ay, nakagayaman bakit? Ay wen. Ay na. Nagsapak nagrekap ijay pesto ta. Nakatadod gumatang ket ni saan kumaten masikaso ti panagsundo iti anak ta. Ket ay na.
Imbiling ko latan kadati kadkadwatan nga makaamun to latan. Mawatak bakit? Pinayabang ka ta at ako may bagak. Anya di jay lakay. May gamin ni nanang kintatang itay. Oh, Ket, kumusta da? Ay, nasaya at mat, nangim ni tatang. Aguyik-uyik mat, sumuruman dati sakit nan. Ay, Ket, saan ka di nga agag-agas isuna? Wanangam na ibus matan dati agas na. Sana ibus matan dati pensyon na. Tanagugudwan mo dati kakabsat ko. Oh, Ket, mangibagbagada nga rod. Ay, Keti, mangtid ta. Tanaskin day ta, pagpaagas na. Nukasta. Okay laking ka, nga ikantamanin ni tatang. Ti gatang na ti agas na. Ket okay laing lakay, api ko mga saan. Para iti pagimbagan mo ti tatang mo day ta. Nga uray no, saan to nga makabayad? Ay tulong takin tatang mo day ta. Ken kasano ko makabayad, ket saan mo ten ngagtrabaho? Ta kanayon mo't ngagsakit. Ken manumet laing di awawatin na nga pensyon na. Nga kunam nga pagguguduan mo dagiti kakabsat mo. Agyaman ano kasta bakit? Tikit di pagsayaatan na lakay ket no kasta nga kanayon ta nga tumulong kadagiti agkasapulan. Kanayon mo't lat nga adu ti kasukat na. Nasusurok pay nukwa. Kita ni adu ti mangibagbaga nga baka no mapanunutan ta kano nga padakkelin ti negosyo ta ket. O adu di kiti offer iti pwesto nga bakante. Napanunot ko medda bakit? Wen ngagpaiso. Naganar ti negosyo ta ita. Pagsaritaan ta ko nasayaan. Panunutin ta nga na imbag deta nga banag. Alawin lakay. Ibagam to nga rod numano ti masapol ni tatang mo. Ulit tagyaman bakit? Aywan gayam lakay, may gayam imutang ni... Sino? Ni Ipagruwena itay. Angim, ipagsidaawak. Imbagak nga makaamulatan nga mangala kadagiti kasapulan na. Tailistak to. Ket? Nagadumating lala na. Anya? Ay na. Iti kunentak. Nasurok 2,000 ti balor na. Angim, imbaga na ka di nga bayadan ng tumadlaeng. Imbaga na Angim amok ti ugalin ni Ipagruwena. Ken maysa, sang kaibaga na nga bayadan dan to into sweldo ni Manong Mauricio. Ket amo ti Manong Mauricio. Kaano pa nga adda na talgad nga trabaho na. Takas ano? Nasurutan namat panan data pa naging inom na iti arak. Nga kanayon nga mabartek. Nga nagsasaruno nga aginom iti arak, maidalit iti sakit. Kasano nga makatrabaho? Iso nga ni Ipagruwena ti kakasing agdisdiskitar. Nga nakadado pa yan ti madamdamag ko nga mapan sa sitgan nga utangan. Iso nga sigurado aklakit di nga marigatan na nga mangbayad kadagita utang da. No kastalaeng ni Manong Mauricio. Kaasip pa digiti anak da. Alakit bareng makaamiris to Itan niya nga tanong bagbagaam. Natangken met ti ulo ni Manong Mauricio. Tatong no kasta nga bagbagaak. Kasla iparupa na kanyak nga inauna iso nang iti siyak. Nga manong ko iso na. Nga awan ti karbengak nga mangbagbagaking kwa na. Maluksawak pa ikidi ka di nga kakabsat ko. Nga imbes ko mga isunat inauna nga nang tarabay kada kami nga kakabsat. Idi na ulila kami nga demang. Saan man? At damat nga iso ti anawain mi tunggal kasta nga agin inumin ti arak. O kitaem ti nangyari ti pamilya na. Sang kasapulan, sang kaapuyan. Saan pa ikitin? Saan nga sang kasapulan, sang kaapuyan? Sang kautangan, sang kaapuyan? Nalalagat bareng no, agbalbalo ito madlaing Ay na.
Ay, nakadado nga talaga ti aggatang bakit? Uwin nga rod lakay. Iso nga, anya, anya ti makunam. Alain ta deti bakante nga pesto ni Jay, deti sabali nga pesto nga i-offer na kadata. Takunada, mayat no mangupen tayo ti baro nga branch, tapno no, adda papanan nga paggatangan, tayo ti taduma. Ay na, sige, agim kasanungar detan. Saan samat nga umanay deti igam ta nga kwarta. Ta agpulpuligos mo deta kapital ta. Kaya daman urnong ta agim pasaray ibang kuta mo. Anya, garawan ta ibang kuta nga isesave ta para kagiti anak ta. Sika alakay no umutang ta. Uray ta adamat amutang nga pagutangan nga nababalaing ti interes na. Ken maysa, napaniknikan tamutan nga saan tang malugi. Tadigiti pa yun mismo nga customers ti mangisingasing nga mangiput up ta iti sabali nga branch. O sige, mayatak ti kas ta bakit? Makaamukan to nga roden nga makisarita kada ti pagutangan ta. Tasyak tumutin di makaamu makisarita kada ti panakaiplastar di pesto. Sige lakay, mayatak ti kas ta. Sigurado lakit di nga naganar to manen ti ipatakder ta nga pesto. Si kagayam ipagruwena, talaga nga nakadado ti customer show, ipag. Ay, wen. Kaya danda ni nag-open dati branch mi, di bangir nga barangay. Nga adamat laing ti palengke na. Wen nga rod, nadamag ko man deta ipag. Talaga nga saanin nga malapdan ti panagbak nang iyo. Nasaan mo't si kamot ipag. Napialang mo't adati maurnong mi para kadigiti anak mi siyempre amom mo't agkulehyo danton. Naskin nga maisaganaan mi ida. Imbag kay pay ipag. Dinto nga da kami. Ay na, jaklaan mo no mapagbasa min to digiti anak mi. Timot ngamin manong mo. Aging ga ita, awang mo't pa'y trabaho na. Dagdagam nga min nga mapanag-apura nga mapanagsapol di trabaho na. Tasaan nga dayta umin-inumlat arak ti amuna. May kakadi agipaunan kada ti utang mo. Ipag. May kumagpakpakaasi nga numabalbalin kat. Nayunak man na ti utang ko. Anya. Uri basit laang. Naibusan kami ngamin ti abastumi kat panunutik lang hindi kita anak mi. Ala. Sige. Saan mo ta mabalin nga agkid-kidak. Tadyak mo't kaya't nga mabisinan di kiti ka anak. Sige, anya ka dito nga sapol mo. Ibagam. Ta siya kung ti makaam mo. Agyaman no kasta. Uray isa nga pula kilo nga bagas. Ken mes 2 nga 3 nga itlog ipag. Ay, agar. Api kas na adula unay. Tapno sigurado, tapno no sa anak nga agsubli-subli ket mabainak met nga ron nga agsubli-subli nga umay umutang. Aya, mabain ka pa ya. Ha? Awan. Ala, sige. 2 nga 3 nga itlog, anya pay. Sige, bagam. Ta isagana. Aya? Uwan bakit? Naibusan ti agas ni tatang into no palalawas na nga sumangpad ti pensyon na. So nga, magibagbagada. Ure bayadan danto ka no. Ay nasaanan. Iti ni. Kamlat na ti 2,000 ta igatang na ti agas na. Ha? Ay na, saan mo nga ipilit nga bayadan da? Taawan man ti pagsapulan ni tatang mo. Kende ta pensyon na. Manumot laeng mat. Babaam latan ang agserbin ka na kita kakabsat mo, kende kita kakaanakam. Agyaman na kas na bakit? Pasensya ka na. Numanan may imbagan ni tatang. Numanan agsubli ti sakit na.
kasta nga talaga. Siyempre, lakayin kan may isa. Idi mo kapigsana ka nabisyo mo. Ang imibagkid di ata insardegnan. Da sigurado lakid di nga. Ada nga saan nga maimbagan no kasta nga. Agag-agas lang nga ro din. Aginumpa iti arak. Kakasla ka dati kabsat ko nga ni Manong Mauricio. Gayam, kumusta mo ni Manong mo? Wala ti namnamaik ka da dyan kakabsat ko. May manan imutang ni Ipag Rowena. Taaging gaita, awampay trabaho ni Manong. Taaging gaita. Tamad lahat agin inom ti arak, ti ubrana. Halababa amlatan. Inikam nga rod. Inikak angim inlistak. Sige. Agpeso nga talaga bakit? Kita ni. Kaluklukat pelaing dito may isa nga branch, dito ka barbaro nga branch ta. Nagadun, di kiti umagatang. Wen nga rod lakay. Usto ti ko nam nga swerte, ita nga aldaw nga panaglukat ta. Sikati nang pili ka dito nga aldaw. Gaputa kasangay mo italakay. Happy birthday. Agyaman ak bakit? Agim kasano nga rod? Kasano tapi nga makapag-celebrate ita. Nga datalaing no. Itamot ti opening dito yung new branch ta. Kat saan na balin Taadamot ti hinayar ta nga tao nga agbantay dito Taagawid tan tumadamdama. Taadan to surprise ko keng kalakay. Anya? Surprise? When? Magusto ko man dayta bakit? Ala, sige. Kaya't kuman nga maamuan, no anya dayta surprise mo, into no agawid ta dya balay. Datan dito balay, bakit? Anya ka dito surprise mo? Aguri ka excited ka launay. Di tapay nakatalaw jay pesto itay. Sang kadamag mo no anya? Surprise nga rod. Masurpresa ka nga rod no. Ibagak adagos keng ka. Anya ka di dayta nga surprise mo aya. Da ka di regalom kanyak, baro nga sapatos, baro nga cellphone, baro nga relo, baro nga arwaten. Anya? Ay na. Excited ka launay. Surprise ko nakmat. Anya? Anya data? Damat awit mo nga karton. Ket nabungon iti gift wrapper. Data ka diti regalom kanya. When? Bado laki di data, t-shirt. Wrong. Anya? Ma-short. Saan mo ta pantalon ta? Basit mo deta karton na. Saan nga short? Saan nga pantalon? Anya nga rod? Aguri ka. Luklukatan mo ten. Excited aglaunay. Regalo keng kadetoy. Ngem saan nga sikati mangisuot? Anya? Anya tikit mo sa wen? Basta. Isusuot ti tao detoy. Isusuot ti tao ngem saan nga siya ti mangisuot? Sino nga ti mangisuot? Kat siya Anya dayta bakit? Di mo ka di malasin dayto Haman. Bikini mo dayta. Two-piece. May isa nga para itabarukong mo. May isa nga panty. Bikini mo bakit? Uwin ang rudlakay. Dahil ti sorpresa keng ka. Anya? Kasano ka nga sorpresa dayta? Ni, papanamon. Bakit? Inakijipan nyo lakay. Anya? Kajapan nyo? Katwin tain nakisuot deti bikini. Yan tangay nagaputay jay pesto. Naglingling etta. Nainitan ta. Kaya't ko tiagdigos. Nga suot-suot ko deti bikini. Anya? Ay, ko. Anya pala tururayam lakay. Di nakadisuroten, di ba nyo?
Ay, banyo. Ay, ah. Tiki nagpaiswan na. Saan pa nga dati bikini ti surprise ko ken ka? Anya? Anya nga rod, bakit? Ada siya unig ti banyo. Ije banyo, ti pangiyawatak ti sorpresa ken kalakay. Bayat nga agdigdigos ta. Ay, guri ka, umaya kung bakit? Urayan na. Sumurotak ti banyo bakit? Dito ati birthday gift pa ko na. Huhu! Unayin bakit? Apikas lang naklaat kalakay. Hey, nagmayatin ti agdigos bakit? Bayat nga, matmatak ti pakabuklan ti bagim nga nakasuot iti bikini. Sika ka talaga. Talaga? Una bakit? Ay na, aging gaita. Nakasiksiksi kalat na bakit? Kat anya pelat ururayan. May naksabayanin ang ag-shower. Ay, humaya kun bakit? Hindi, ikate kundi pagan-anay ko. Umaya kun sabayang kan ag-shower bakit? Hiya. Punagganas ka nga rakupin ng bayat nga. Ag-shower ta. Unayin bakit? Best gift ever. Anya? Best birthday gift ever. Awan ti makaartap nga anyaman nga regalo daytoy. Urean niya nga banag. Uwen no material. Talaga? Uwen ba? Itad ko nga rin ti regalo keng kanlakay. Bakit? Uwen. Buyain na. Bayat ngayon inot nga ikatek na ti bikini. Alaman bakit? Iyunak na ti bra. Wow. Kasla dati mabuibuyak laing iti pelikula bakit? Itatan, mabuibuyak a mismo iti personal. Teka. Isarunok mo dati panty. Dahil na. Nagmayatin nga panang kumpas mo. Kadeta, panagaruyot ti danom iti bagin. Teta. Ita na ikat konti panty. Kat lamo-lamo ako. Kat sika nga ay ibabak mo tindi ti brief ko bakit? Teta. Kitaan. Nakaing-ingar nga dagos bakit? Matmatan kan bibuyain ka palaing iti ko. Talaga nga imbingan ron. Dahil iti regalo keng kalakay. Nene, malikod ka man. Nene, nagturiri ka ba ito bakit? May kalakay. Dahil iti regalo keng ka. Iusok mo kan. Kastoy. Dito sirok ti shower. Bayat nga. Masabsabuagan tadanom. Sige. Nagganasan. Nagganas nga regalo dito yung bakit. Umaya. Kasta. Medyo ikay kayang mabasit bakit. Tapno agbatog. Eta. Ayan. Nagmayat gayam diti banyo bakit? Apay nga itam lang na panunod dito. Adala kami nakaibaga kanya. Asino? Batch ko nga taga Las Piñas. Kasi ano matiragregalo na kilakay na tong galag birthday. Nagka-eskwelahan kami di. Ang agop obra honors dyan Las Piñas itan. Naggasa tayo dati asawa na. Ano kasi ti regalo na akan ayon tinawon. Karugyan na karoon itang bakit. Tayo next year kasi ito man ti regalo mo. Ay wala lakay. Sige.
Lang aro din, baka, nagganasan. Opo, alis to, ang laki naglipas no kastoy. Alakay, bakit? Ipag. Ada ka manen? When ipag. Kwa, umay ka kadi agbaya din, kadeti utang mo? Saan ipag? Umay ko man kadi nayunan ta. Aging gaita kat awan pa'y trabaho na ni manong mo. Ay na. Kanayon malakas jaday jayan. Kanayon nga mabisbisinan dagiti anak ni. Akat, no di agtrabaho ni manong akas, sikat ti agtrabaho, manang. Asino pa nga ti mga iwan kadigiti anak mi. Kat ni manongin ay na. Saan kong maitalik kang kuana? Dagiti ubing mita. Mapagpiara mayan o kasta nga bigbigat pelaan kat nakainuman. Anya nga min ayati problema ta api nga di mo mapagbagaan ta asawa. Api di mo maisuro ni manong Mauricio nga isardeng na det agar-arak ta. Agtrabaho pa'y laang tam na damat ta maitid ng agserbi ka ta kayo. Kat api nga kasla rigatem laing nga pautangan na kami na. Ay na Maribet. Matulungam to pa'y ti sabali nga tao. Idinto nga kabsat mo. Kakaanakam. Kadarama mismo. Di mo matulungan. Anya ka diti sasawin ipagruwena. Anya nga matulungak ti sabali nga kayo saan? Saan kay ka di nga tulungan? Tulong ka di nga makuna. No ipautang mo mat. Singirim mat. Anya? Idinto nga ti sabali nga tao, ipadpadawat mo laing ti kwartam. Apay ti amom saan ko nga, ammo? Anya, di ka maawatan ipagruwena. Dete katugangam nga lalakay. Deta, aman ni asawam. Tatang ni lakay mo. Kit apay. Kasta unang arod ti luksaw mi, kinimanong mo, idinaduktalan mi, idinaamuan mi. Nga anya? Nga ikam gayam ti kwartana nga igatang nat agas na. Nga saan mo magkasingsingirin? Idinto nga no ni manong mo mismo tagkasapulan, ilislistam, ketunggal makita nak, damagem na agbayadak. Saan ka nga agsasautikas na ipagruwena? Tadi mo amot istoryana. Katagbay sumet. Kabsat mo, kadaram mismo, ni manong mo nga Mauricio ang asawak. Ket? Idinto nga di mo matkapkapin hamumat nga kadara. Tatang ti asawam. Ngem ikam ti igatang nat agas na. Anya ko mati problema ka dayjay. Anong diferensya na ko ma? Dakil Taapi nga saan mo nga maitid deta. Tulong ka deta kabsat mo nga mismo. Api nga nasken nga ilistam. Api nasken nga pagbalinim nga utang idinto nga sa bali nga tao ket saan mo met nga singiren. Saan ka di nga adumot tinititid ko kada kayo? Nagruna ka digiti agserbi ka digita ka anakak. Ang imtunggal umay ka ditoy, ibagam nga umay ka umutang ipag. Gaputa, awan ti trabaho ti asawam. Basol ko pa'y na awan trabaho ti asawam? Kat apay, awan may trabaho ti katugangam Ngimigig ka madlata. Gaputa awan may ti pagsabulan nan. Lakayan ti katugangak. Saan nga makatrabaho ta? Masaksakit. Kat masaksakit mo ti kabsat mo. Masakit ti kabsat ko, gapo iti aramid na. Gapu tanatangken ti ulo na. Gapu iti panagin inom na iti arak. Ay na, no kanayan kila tangatultulungan ng ipag. Adda nga tapagbaliwan ni manong Mauricio. No mang namnamalatan iti tulong ti sabali nga tao. Mapanunot na nga ta, maamiris lang to nga ta ti agbaliw. Nga agtrabahon to kat ipamaysanan ti mangbiag kada kayo mangisakad ti panagbiag yung nga pamilya na. Awan anya ti kahit mo sawen? Napatpatigpaiking ka, dahil katugangan malalaki? Ngim ni manong mo nga Mauricio? Di ka makaawat ka talaga, ipag. Ay na, no saan ka man lang agbayad iti utang mo, nasaysaya at pumanaw kan. Talaga hindi ka dakis na ugalin. Ay na, kasta unay tiluksaw ko, mapautangam, ay may kamti kwarta ti sa bali nga tao, ni manong mo nga Mauricio? Singiren?
Ay, talaga hindi. Ay, jak amo, nagdagas gayam ti ugalim. Jak man amo no ape nga naganar ti negosyo. Sabi ko maata malugi. Oh, ala. Nagdagas mit ti ugalim na day jayan. Ay, naperdi man ti aldaw ko. Isukit nga awan ti asenso da. Iso nga saan nga agbalbaliw day nga kabsat ko. Takas tamat ti ugali ti asawa na. Imbes ko mga bagbagaan na. Siyak pa yan ti agbalin nga dakes. Ay, makapasuron nga talaga. Ay, ada kagaya man bakit? Dandan iti birthday mo saan ka di? Baka kahit mo i-advance ko dati regalo para king ka. Ha? Oh, gimatangak mo't iti swimming trunks ko. Ay, pasensya ka lakay. Awanak iti mood ita. Anya? May stressak. Anya ti pakistressam? Apay, basit ka diti may naggatang iti pesto? Saan nga dayta? Ngayong ti ipag ko, ti kabsat ni Manong, asawa ni Manong Mauricio, ni Rowena. Wen, ay na, may nakidi ni stress iti pesto itayin. Anya? Iso nga pasensyakan. Awanak itimod ita. Nakasaganan ni Jay pagsyaweran ta bakit? Ito naman minsan laing ang lakay. Sayang ba Jay? Sayang ba Jay panaguray ko? Kailiw kong ka Jay banyo. Awan tumatla serbi na lakay. Jack tumatla, awanak tumatla itimod. Tatalaga nga, pakalmaik pala ti bagik. Kaya baka kumalman to na tata si CR, di banyo. Nisikalatan. Anya? Ay, saan ba ta mabaling nga siyak laing bagay? Ito naman minsan laing ang lakay, pasensyakan. Ay, unay ba't nga min deta? Deta ipag mo, nung api nga wrong timing mo, kaya ni-stress na kayo, tapos nga namnamahik nga. Wen kasin yung kastaunay ti luksaw ko, iti ipag ko, nang runa iti kabsat ko, nga nakatangtangkin ti ulo na. Dinapan ko binisita dagiti kakaanak kasin yung kat inted ko dagiti regalo da. Ado nga sasao ti ipag ko ngem jahang kulatan nga ingkaskaso. Ket idi limabasak iti paggiinuman da Manong Mauricio ken dagiti daddo mga kakasinsin ko. Ado dagiti manangeg ko nga tanabutob na nga napangato ak kanon gaputa baknangak kanon ato kwarta kong ket saan ko ang amo nga taliyawan tinaggapuak nga ultim nga imbag kanon pa iti sabaling nga tao ta matulungak. Kumaman no saan nga nakadakdakkel nga tao nakadakdakkel alasag amok nga kabailan na nagtrabaho ngem ad-addamot nga ti arak ti sangsagun na asasikasun na. Maasyanak mo't kadagiti ka nakakasin yung angem amok nga awan tinasaya at nga ited na no tultulungak lata idan ng runan ti kabsat ko. Dinto ad-adanton nga di agbaliw ad-adanton nga marwam. Kati kayat ko kumakit makaamiris amis mo. Nga kaasi gayam ti pamilyak no arak laang ti asikaswag. Kaasi gayam ti pamilyak no awan ti trabaho. Iso nga palimed nga ikaklatat kwartan dagiti kaanakakasin. Ket mangnamnamak nga agbaliw tumetlaeng ti kabsat ko. No ti ipag ko ay nadjakam mo. Iso lang aro ti tinultulong akon. Ay. Deta panangited ko iti igatang ti agas wenno panang tulong mi ti katugang nga kasin yung saan ko nga bukod a kwarta dayjay. Kwarta mo ti asawak. Angem kasi kami nga agasawa nga adatalik mi ti tunggal maysa. Nga oresaan ko nga ipakada ken kuana nga pautangak ti kabsat ko ken ti ipag ko. Kastamat ken kuana nga no tulungan mi ni katuganga ke da kami mat nga dua ti agdesisyon da kwarta mi mat nga dua. Angem Usto mo ti point ko kasin saan ka di?
Api nga obligaik nga agbayad ti katugangak idin to nga amok nga lakayan nga saan nakabailanan ti mangged. Nga mangnamnama man iti pensyon ang itulong naman no pagbibingayan mo dagiti daddo mga kakabsat ti lakay ko. Idin to nga ti kabsat ko nakadakdakkel alasag. Kabailan na pelat agtrabaho ko maangem sadot met. Mamartek mat, nabisyo mat. Kadata ipag ko, kasla kun konsintirin na mat. Saan ka di nga usto tinaramid ko nga pautangak ida tapno no at damit sense of responsibility da nga mangbayad. Tapno no mapanunod da ni dakkel gayam ti utang min. Agtrabaho kamin, mangged kamin, maagsapol kamin tapno makabayadan mi di kita utang mi ta nakababain, awa na pulos. Kasyakpay kano ti dakes ta adda nga napatig kanyak ti saan ko nga kapin ano wenno kadardara. Dakay man ti adday ti sitwasyon ko kasin talaga nga maluksaw kay met. Mapaay kay met nga dakay lang aro din ti tumultulong dakay pa ti dakes. Ala, no dakayo ti adday ti sitwasyon ko kasin anya ti rumbeng aramidin nyo. Dahil ito nga ron, ti baka buklan, ti pakasaritaa, kasin, alagat da kay man no, at ti makunayo, iti kasasaad mi ita, nga agasawa, nang runa kanyak, nga kasta, dati siyak ti pinagbalinda nga dakes, ti mismo nga kabsat ko, ken ti asawa na. Kat sabi ko mata, may kandak iti balakad, ken malawlawagan nyo ti panunot ko, kaya nagyaman aking kakasin ti anos ken laing mo nga ng ornos dito yung surat ko ket sabi ko makit at dapat na ibati na nga adal liwliw aken pagsarmingan ti biag kadagiti padak nga dimngeg. More power to your program and God bless everyone. Tuyag problema pagayam mo Maribet iti La Union.